Сәлем. Шайда өстіп шет. Шайға осылай келу керек қой, сып-сылу боп, әдемі боп, апа-төкті тағып, жаңа әдемі көйлекті киіп, иә? Өстіп сылу боп жүресің бе енді үйде? Үшім аяқ көш садиктен шығарып алайын деп жатырмын, садикке бармайын дейді. Сонымен үйде ғана осындай әдемі көйлектерін ғана киіп, үйде ғана әдемі болып жүреді енді, иә? Солай ма? Бірдеңе десеңізші. Иә. Иә. Үшім аяқ көш менің суретімді салыпты. Мынау мен ба? Иә. Ал таныстыр жүр, мынау не? Ту. Сен күліп түсің. Басында корона кеткен. Басында корона бар ма? Иә. Мынау менің түрім ғой, иә? Иә. Мынау сұңғат. Какая я красивая. Мен сен. Папа машинада сені күтіп отыр. Ал сенің пісі үйге тастап кеткен, сен әже келді үйге. А, мен қыдырып жүрмін ба? Мына жерде сумкасын алып, шашым жалбырап. А, мен тұрмын осындай ма? Иә. А, әдемі екен ғой сен мамаң, иә? Ту, мен әдемі екенмін ғой. Ой, юбкам. Әдемі юбка салып қойыпсың ғой маған, иә? Сен бар ба? Менің түрімді, ай, қандай әдемі. Мен сізге мамаға үйретіп қалған. Мынау да мама ма? Иә. Вау. Шашыңды ба? Сенің барлық жерде мамаң шашы жалбырап жүреді екен, иә? Иә. Күшті салат екенсің ғой сен суретті, иә? Иә. Мынау не? Ананас. А, ананас мынау сәбіз өсіп тұр ма? Иә. Мамадан дәу екен олар, иә? Иә. Вау. Ангелектің бейіне келдік. Құдай қаласа аяқ ұшта келеді осы жерге. Документтерін дайындасақ. Айкөсе, сен Усияға биге келесің ғой, білесің ба? Усияға келесің ба биге? Чешкеңді алдың ба? Алдың, иә? Бізде вечно проблема, чешкені ұмытып кете береміз. Қатты үстейік, мама. Әтесі күлдіріп отыр Алиханды шиқылдатып. Күлмей қалды. Айкөсе мен Ангелек өзінің жинаған ақшаларына пенал алуға келді. Неше түрлі пеналдар бар ғой аяқта. Ангелек, сен онша емес пенал алып тұрсың. Қарашы, мынау күшті. Дей, оны еще бәрі сияды ішіне. Цветі де әдемі екен. Сен де көш осыны нағарын. Күшті екен андай пеналдар. Екі самок ба. Мынау морс қойлар екен. Дәу екен, иә? Беш көрейін. Уау, тоже дәу екен. Ішіне қаламдардың бәрі кетеді. Мынау күшті екен, бірақ мына ішінде қаламдар сыймайды екен. Мынандай-мынандай болып келеді екен. Әнілік мынандай пенал алғысы келіп тұр. Ішінде бәрі бар екен, готовы. Ручкалар бар екен. Бірақ бұндай қып салмайды ол ұқыпты қылып. Ішіне бәрін тығып жіберетін пенал керек болып тұр бізге. Осы нормально күшті екен ма? Үшін осы жерге келсе екеуі раскраскаға тұрып қалады ғой. Әдемі қане жаңа аяқ ұш мынандай күшті раскраска болып тұр. Әдемі екен мына раскраска деген. Әдемі, иә? Ішіне наклейкасы бар, де көп наклейкасы. Детский ма, ну? Қарағыр.
Мына Аястанын сүрөтү бар эше. Бала оюндар бар. Балапандан көрсөтөт. Ана мама ана жерде. Наклейкасына карап койдум. Еще окутим бар. Наклейка эмес. Он не хочу. Оне ана лектин раскраскасы. Конечно, шкушканда экенши. Күчтүү экен шамал күрдүүлөө э. Айтем ана жүрөктөрү. Күрдүүлөө деген эмне? Көп тийүү бар ичинде сүрөттөрү. Кемпир болсо ушундай нелер жакшы. Жүрөк жүрөк болуп турган. Шашын, куйругун ар түрлүү түскө боясаң азим болуп чыгат. Биз уже сырттан үйгө келдик. Аяк уже сразу бию чыгарып мындай кылып коюп атырам. Молодец, акылкы өзүнүн биюсу ишкиси келген го. Еще кесесин дайындап коюпту. А у меня мында сорпа істеп отырмын. Сорпа ішеміз. Сорпа күшті ішіледі біздің үйде. Сіздерше көбіне қандай тамақтар істейсіздер? Сорпа ма, қою тамақ па? Мына екі қыз деген молодец қой. Өздері тиын жинап, қалай жинап отқанын сіздерге көрсеткенбіз. Осы бір жерлерге, мына жерге, мына жерге қазір ссылкасын тастап кетем. Ол блогты да көріп кетіңіздер, көрмеген болсаңыздар. Сөйтіп екеуі тиыннан ақша жинап, өздері еңбегімен ат не? Пенал алды. Иә, раскраска, пенал алды. В общем, екеуі бірдей пеналдары. Только цветтері басқа. Аякуш өзіне көк алды, Анулек өзіне розовый алды. Я ашып көрсетіндер үшін көрек. Күшті ашылады екен. Шикарный детей. Мы сыпь кетесьтер. А я куш сенька дедей ма? Сенька не сыпь кетесь, ба? Сыпь кетесь, ба? Пуф. Где мы, я? Өз еңбегімен алғаннан кейін екеуі деген ұқыпты ғып ұстаймыз деп отыр. Кеше сентябрьден алған пеналын Анулек деген уже ескіріп самогын істетпей қойды. Андай әдемі несі бар екен. Андай видеода көрсетті. Не дейтін ана осындай көретшіндей сапылшағы. Айку сейдікі. Көк. Аяна өзіне көк ұнатты, Анулек розовый ұнады. Фиолетовый жолкен, аяк уж фиолетовый негізі күлгін түс ұнатады. Сіздерге қайсы түс ұнайды? Екеуі де әдемі болады. Иә, біз Әлихан ұйықтап жатыр ана аяқта, сонымен оятып алмайық деп жай сөйлеп жатырмыз. Осындай күшті күшті заттар қалды ішінде. Мына мен не істеуге болады? Фломастер, қалам, өшіргіш бәрі сеп кетеді екен. Мына жағына ручкілерін салды. Әдемі болып. И осындай раскраска алды ғой. Анулектің раскраскасы күшті. Мынау аякуштікі. Аякуштың өзіне ұқсайды екен. Мынау атын еді мынаның. Кукла ол. Күшінің өзіне ұқсайды. Кішкентай секілді. 125 наклейка. Мәссаған көп наклейкілері. Секілді мына күшіктерде, иә? Мен Анулек аякушты гүл менің өзім бояғым келіп кетеді ғой мына суреттерді. Наклейкілерді жабыстырып. Кейде бояп жатады ғой мама бізбен. Иә, мен де бояймын. Бұлар мен еріп күшті өткені. Ойын тимді. Уже нешінші рет, иә? Алдында да өстіп шығарған жоқ едім. Не ойын мынау айтыңыздаршы? Осылай. Бұл макасинсы. Осылай қойды аба докторды.
А, нау типа магазин ба? Я. Я. Что купишь? Абадок парна, демек я могу сенде не считать абадок парик. Қаншадан енді абадоптарына? Бір мүн. Бір мүн? Да. Не біздің Алихан деген. Әне, осылай кесет. Ой, молодец. Кәне, кәне, кәне. Ой, молодец. Әне, үйрен олды, үйрен олды. Ой, молодец. Ой, давай, давай. Ой, дайте сюда, не до первого отрабатывай. Месяц. Умекши, умекши. Ой, ой, давай, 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 давай. Ой, всем дед она говорит. Верно, музыки есть, да, не до первого нового. Ой, молодец, давай. О, молодец. Что я на другом мене болтарам деген? Алихан, ой, на два три екатисы. Алихан, да я умает. Қыздарский суреттерді қара отыр. Саған қамадан не қажет бар? Алихан, сен арыстансың ғо. Енді ағасы жоқ, інісі жоқ. Екі тәте болғаннан кейін қыздарский ойыншықпен ойнап кетеді. Мама. Мама. Бәр мама болған, бәр мама. Тәтесі бір дүниеде отыр саған. Қауіпсіздік бастаймын, киіп аламыз. Екі қыз күшті ойнап отыр ғой. Алиханды ойнап отқан. Мен яқта блокнотыма анам налар жазып, жұмыс істеп отсам. Аха. Налардың ойнатқан қарсы. Атыңыз кім? Айт, соны атыса, Айдана. Қайда хабаратсыз? Не жазып отсын? Ақтау. Ақтау. Ой, мынау басыңа неге алғансың? Киімі, ақтау. Қауіпсіздік бас киімі? Иә. Мынау нені отырғандарың? Орындықтар. Отырамыз. Фойсриге дайын. Ал кет. Асыңыз кем? Аяна. Жарайды. Сіз Аянасыз, ақтаудан түсесіз. Ал келесем. Міне жолақ шоқпа, өзім кете берем. Өзім кафеде тамақ үлге алып алам. Сіздерде өсті ойнайсыздар ма? Күшті ойнаватыр ғой екеу. Ақтауды білетінде. Егін бәрін бастарына көтеріп отыр ғой екеу. Қауіпсіздік бас киім. Мына қолыңыздағы. Болма, анандай біз андай пластик менің балтамға кейін. Ағаш қой. Андай бір, андай бір кейін. Қаға барасыз. Не мен орныма отырып ала? Тынышты аламыз, сабыр сақтай. Ауысады. Бар сен айда. В общем, қыздар балапан көріп атыр. Аяк Алихан менің қасында осылай жылап, жүр, жүр, жүр деп маған ойнатсай береді. Ал мен бүгінгі блогты аяқтаймын. Аяк үш не дейміз? Бізге лайк басып, подписаттеуді ұмытпаңызда. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар! Аяк Анелю қақтан шыға келдің. Пока-пока! Пока-пока!